Sí, güey, no tienes consejos para perro, güey. ¿Por qué, güey? ¿Eh? Terminado. No, hombre, güey, no me digas eso, güey. Es para mi perro, güey. Para que no se vea panzona la perra. Porque ya ves que uno se llena de crías, güey. ¿Para qué quieres, güey? Bueno, güey, gracias. Che,